Wieszanie zdrajców na rynku warszawskim w 1794 roku. Rysunek Piotra Norblina. Nic nie widać, skąd gdzie stoję, gęsto krążą w słońcu głowy, tłum napiera na konwoje, wokół prostych trzech rusztowań, każdy krzyczy co innego, nazbierało się wściekłości, pcha się jeden na drugiego, dziś będziemy bezlitośni, król gdzieś w oknie stoi ponoć, nic dziwnego, że się kryje, różnie może być z koroną, gdy hetmańskie cierpną szyje, nie dla żartu. Biskupowi postawili szubienicę, pustą pętlą wiatr kołysze. Nie wiadomo, kogo złowi. Krzyk się wzmaga pierwszy w górze, stąd nie widać tylko który. Nie chciałbym być w jego skórze, dla nas też już kręcą sznury. Drogi dęda wrzawa wściekła, na otryumfu gniew w zenicie. Tamci w drodze już do piekła, a nam walczyć tu o życie. Trzeci szarpie się jak umie, coś tłumaczy, klęka, pada, bo niełatwo mu zrozumieć. W taki sposób słowo zdrada zawisu tańczy przez minutę. Życie w nim uklęzło twardo, jeszcze w pętli kopie butem. Płaczem, wstydem i pogardą wiszą zdrajcy takie czasy. Będą wisieć przez dni parę, wrony drzeć z nich będą pasy. Jak się drze sztandary stare, może wreszcie coś się zmieni. Coś wyniknie z tej roboty, zanim zdejmą ich z szubienic, żeby w trumnach złożyć złoto.